Azul, ṣbaḥ lxir merra fell-awen, i kunwi d kunnemti i ɣ-d-isellen ɣer tedwilt n tcerɛit si tura alamma d 11, alamma d 12, surfet-iyi. Aslama-ines, azul, mreḥba i Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ad k-iɛuzz Rebbi, sslam ɛlikum a Saɛid. Ass-ik d amerbuḥ. Ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah. Aslama-inek. Tadwilt n tcerɛit srid ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ɣer ilem 26 12 90 41 neɣ 12 90 44. Yal lǧemɛa, akken i wen-d-nniɣ, si 11 alamma d 12 akked Ccix Burbiya. I tikkelt nniḍen, anṣuf yes-k, ɛeslama diɣen akit i wigad akk i ɣ-d-isellen, d wigad akk i ɣ-d-isawlen, si yal mkan, ama dagi i lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ di lwilayat nniḍen. Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ur ẓriɣ ara ahat ma yella kra n usteqsi, neɣ yella kra n temsalt, tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ fell-as, uqbel kan ahat ad d-neṭṭef kra isawal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara, ncallah, ad d-nini lǧumuɛa mubaraka. Ncallah, lǧumuɛa ad d-yawin lxir i tmurt, i twaculin, lehna. Ad necker widak ibedden ɣef tedwilt-agi, aṭas yeɛni i iḥemmlen ad ttraǧun-tt i wakken ad d-seqsin, seqsayen ama ɣef ayen i ten-yeɛnan di ddunit, neɣ di tcerɛit, neɣ lumuṛ yeɛni icudden ar twaculin, uguren. Ncallah nekkni daymen nessaram i wakken Rebbi ad d-ifk lixlaṣ, ixlaṣ di lejwabat-agi, ad d-ifk tamusni. Ncallah ad nili fi ḥusn ḍenn lmustamiɛ, yeɛni ad yaf acu yessaram win yeɛni yettabaɛen tadwilt-agi. Aṭas tani seqsayen-d, xuya Saɛid, ɣef yiwen wugur akkagi yella di tmetti, yella di zzman-agi, le stress-agi, lqalaq-agi, yeɛni yerna cwiya. Dima, yeɛni, nettezwiri-d awal, neqqar-d belli lɛebd, wakken ad iruḥ ad as-ikkes lumuṛ-agi irkelli, ad yuɣal ar ddin. D ddin d ddwa amezwaru, liṭmi'nan-agi, la tranquillité, tettas-d si tmusni n Rebbi sebḥanu, ṣṣifat-ines, belli d netta i izemren i kulci, netta i yettbeddilen taswiɛt, d netta i d-ittaken lxir, d netta i yeẓran, d lḥakim, yeẓra acu yekkes, acu ad d-yerr, acu ad yeǧǧ, acu ad yawi, akka, wagi meqqar nekni liman, ad yesɛu yiwen liman. Liman, u Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Daymen liman-agi s Rebbi, ddikr, asmekti s yismawen-ines, listiɣfar, ttesbiḥ, listihlal-agi, لا إله إلا الله. I wakken ad yertiḥ bunadem gar-as d yiman-is, gar-as diɣen akit d bab-is. Hada huwa. Yeɛni wagi daymen nettweṣṣi-d fell-as i tedwilin-agi, i wakken ad yili d ddwa i lmumnin merra. Tanemmirt, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ahat nesɛa asiwel amezwaru, Ɛelǧiya, azul fell-am. Allo. Ɛeslama, ɛeslama weltma. Allo, ad d-iniɣ azul i yimsefliden, ad d-iniɣ azul i ccix-nneɣ ameqqran Burbiya, ma nettmenni teɣzi n leɛmer. Amin ajmaɛin, ad d-iniɣ azul aḥmayan i gma Saɛid. Ɛeslama, Ɛelǧiya. Saɛid. Donc, nekkini, les questions toujours d'ordre général. Neɣ c'est pas par rapport au problème, d ayen i nettɛici di tmetti. Donc, nekk bɣiɣ ad poser une question i Ccix Burbiya par rapport à l'islam. C'est-à-dire pour atteindre l'objectif de l'islam et être un vrai musulman, finalement, il n'y a pas que les cinq piliers de l'islam. C'est-à-dire shahadatain, zakat, salat, Ramadan, lḥajj, liman istata'a ilayh. Donc, nekkini avec ma petite expérience, évidemment, je vais pas atteindre le niveau de Cheikh Bourbia, mais avec l'expérience inu, voilà, ça fait 30 ans, et avec mon entourage, c'est-à-dire par rapport à toutes les religions, nekkini j'ai choisi l'islam qui est la lumière de ma vie, c'est elle qui m'a aidée pendant les moments difficiles. Donc finalement, il y a d'autres paramètres pour atteindre cette religion et être un vrai musulman. Donc, nekk ttwaliɣ-t comme un sommet, c'est comme un sommet de la pyramide. Donc, il y a d'autres piliers. Le premier pilier prépondérant, c'est l'éducation. L'éducation qui est la base de la pyramide et qui existe, la pyramide, mais qui est vraiment en voie de disparition dans notre société, alors que une société dans le bon sens. Mais je ne sais pas, ɣef la question, si Cheikh Bourbia, affaire à lejdud-nneɣ ur ɣrin ara, mais s ddin i ɣ-d-rebban. Kini cfiɣ yemma, chaque fois tettrebbi-d s Rebbi sebḥanu. Rebbi sebḥanu yugi wagi, Sidna Muḥemmed yenna-d akka, Nnbi-agi yenna-d akka, mais tura truḥ l'éducation, mais on doit reconnaître ça, affaire, je ne sais pas. Donc, d'autres piliers, les arêtes des pyramides, l'âme. L'âme d'une personne, il faut qu'il soit blanche, c'est-à-dire win yerran Rebbi sebḥanu deg wul-is, iẓẓa-yas lǧenn daxel n wul-is, ila daxel n ṛṛuḥ n bnadem, anda yella, anda iruḥ, ad yawi yid-s Rebbi sebḥanu, jamais ad terɣ ddunit gar wallen-is, mi tura ilaq ad nruḥ à la mosquée, nruḥ ar s axxam n Rebbi, ad k-d-inin din i yella Rebbi sebḥanu, alors que Rebbi sebḥanu, leḥmala-ines ilaq ad tettwazdeɣ daxel n ṛṛuḥ n bnadem, daxel n wul-is. Aussi, tella la croyance. Wagi d-ihḍer ɣef Cheikh Bourbia ɣef la croyance. Donc, la croyance, bnadem i yellan croyant, yesɛa une forte croyance malgré l'ibtila, malgré acu i kun ttɛicin di ddunit, mais toujours yezmer ara ad ixalef Rebbi, s Rebbi sebḥanu. Et aussi, tout ça, il va engendrer l'humanité. Mais l'humanité n tura truḥ ar tinna la célébrité, truḥ ar tinna l'argent. Tekfa l'humanité-nni, c'est-à-dire n zik, l'humanité n Rebbi sebḥanu. Et aussi, il y a la pureté. La pureté, tura lɛibad d acu? Lɛibad ḥala la haine. Ad tafeḍ l'âge de un enfant de 1 année, 2 ans, sḥefḍen-as la haine, wagi diri-t, wagi akkagi, illa lḥeqd mliḥ, mliḥ, c'est-à-dire lɛibad ttawḍen kun ad afen wayeḍnin, yettarra-as lqimt, ad s-kksen rrezq-nni n Rebbi, tella la jalousie. La jalousie tessawaḍ lɛebd ama tenɣa lɛebd wayeḍnin, alors que lɛebd-nni yettaf d acu i s-ixdem. Donc, nekkini mi ttwaliɣ la pyramide-nni, la couverture, ilaq ad tili transparente. C'est quoi la transparence? C'est la sincérité et la franchise. Donc, la sincérité et la franchise, il n'y est pas. C'est l'hypocrisie qu'on trouve dans notre société. Donc, qui pour être un vrai musulman, mais malheureusement, une personne qui va suivre ces piliers-là, elle est dans la zone rouge vis-à-vis de la société, mais vis-à-vis du bon Dieu, il est toujours en sécurité. Moi, personnellement, je préfère de gagner le bon Dieu que de gagner la vie et les gens. Donc, tanemmirt, tanemmirt a Ɛelǧiya, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Maɛlic, la deuxième question. Asteqsi, asteqsi, ruḥ srid ar usteqsi, i wakken ahat. Maɛlic, dayen, maɛlic, ṣaḥit. Akka, tanemmirt. Kemmel, kemmel, Ɛelǧiya, asteqsi-inu. Asteqsi-inu, d-hedreɣ ɣef le civisme. Ɣef le civisme, nekkini ẓriɣ acu ttwaliɣ lɣaci, ilaq ad k-d-inin, ilaq ad truḥeḍ ɣer Fransa, ad truḥeḍ ɣer Kanada, bac ad d-tawiḍ le civisme. Dernièrement, j'étais les impôts, tameṭṭut enceinte, enceinte, teqqim ad texdem la chaîne, nniɣ-asen-d ilaq ad tɛeddi. Et le prioritaire, i d-qqaren, est-ce que tu es occidental, neɣ tu es immigré, alors que le Coran yefka-d tout ce qui est la protection de l'environnement, les droits de l'enfant, le comportement, l'éducation, elle est dans le Coran. Nekkini, je vois pas ṛṛay n Ccix Bourbia sur le civisme. À chaque fois, ilaq ad k-d-inin, ruḥ à l'occidental, bac ad d-tawiḍ le civisme, alors que le Coran est un trésor. Ce que je vois aussi, je vois que les pays occidentaux qui appliquent ayen yellan di Leqran, mačči d nekkni, mačči d nekkni, bɣiɣ ad yessefhem le point-agi, tanemmirt, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, je m'excuse si ma ɛeṭṭleɣ fell-awen. Tanemmirt, Ɛelǧiya, weltma, ssmaḥ ulac uɣilif, ṣṣber kan ahat gar-aneɣ kra n lweqt. Ad d-imeslay ccix ɣef tneqqiḍin-agi akk i d-tmeslayeḍ, xas ulamma llan kra d isteqsiyen, kra nniḍen, kra n tneqqiḍin nniḍen, d timuɣliwin i tettwaliḍ kemmini, d wamek daɣen i ahat tettwali Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Faṭima, azul fell-am. Faṭima. Allô. Bɣiɣ kan ad wen-fkeɣ asteqsi, ma kra n yiwen, dderya-agi takit ɣef wudem n wulawen. Safi ma wigi kusan akk dderya, safi kbirit akk wulawen-nsen. D acu kan bɣiɣ ad ẓreɣ. Tanemmirt, Faṭima weltma. Voilà. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im. Ruḥ i lehna. Asiwel nniḍen, ahat, Smaɛil. Aṭas ahat n yisteqsiyen i yellan a ccix, aṭas n tmuɣliwin. Ad neɛreḍ ad neṭṭef asiwel wis tlata, umbeɛd ad njaweb ama i Faṭima, ama i Ɛelǧiya tamezwarut-nni i ɣ-d-yessawlen. Neɣ ad nebdu ahat Ɛelǧiya, aṭas n tneqqiḍin i fi d-temmeslay, temmeslay-d ɣef le civisme, ahat asteqsi-ines aneggaru, tenna-ak ayagi nettaf-it di tmura nniḍen, mačči dagi ar ɣer-neɣ. Temmeslay-d ama ɣef la croyance, liman, neɣ l'humanité, linsaniya, neɣ tismin, temmeslay-d ɣef la transparence, temmeslay-d daɣen akit ɣef l'islam. Tamezwarut, ad tt-id-ncekkeṛ ɣef iseqsiyen, daymen iseqsiyen yelsan, kul merra tettawi-d iseqsiyen ilqayen, yani iseqsiyen i yeḥwaǧen ad tbeddeḍ fell-asen, am yiqagi nbedd ɣef tizi n wass-a. Yani d ddurus lekmal-nsen, ɣef ayɣer? Xaṭer ḥwaǧen yiwen ad ten-id-yawi s yiwet yiwet. Mačči, matalan, tamezwarut, Tenna-ak acuɣer ulac, Uqbel ad nebdu, a Saɛid, tenna-d ɣef le pilier de l'islam, c'est l'éducation. Tenna-ak justement, asteqsi-ines netta tamezwarut, tenna-ak acuɣer tura ulac ttrebga-nni n lejdud-nneɣ. Neṣṣeḥ, d winna bɣiɣ ad d-awḍeɣ, tenna-d akka, tenna-d belli l'islam, ma d as ad twaliḍ, d ttrebga, d lmuɛamala. Wagi, min ḥayt nnaḍari, théoriquement, akka neṣṣeḥ d awal, ula d nnbi ucbiḥ, ma d-taseḍ ad tfehmeḍ risala-ines, tabrat i ɣ-d-yewwi, tabrat-agi taneggarut, الرسالة الأخيرة, yenna-k: "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي." Tagi laya taneggarut. Innama, netta yenna-d s yimi-s: "إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Usiɣ-d i wakken ad d-kemmleɣ l'éducation i yeqqimen, i ixuṣṣen di ddiyanat i iɛeddan. Ma d Ṛebbi sebḥanu akka i yefṣel belli ddin-agi ikemmel-it Ṛebbi sebḥanu s laxlaq i ixuṣṣen. Ayen ixuṣṣen yewwi-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Di laḥadit aṭas, wa iṣeḥḥa, wa ixuṣṣ cwiya, aṭas i yellan laḥadit, ma tjemɛeḍ-ten ddukkli, ad d-tafeḍ belli iṣeḥḥa wawal-agi n nnbi ucbiḥ, anda yeqqar-d: "الدين المعاملة." Ula ma yella kagi kan, llan kagi iḍeɛfen lḥadit, walakin biṣifa ɛamma ma d-tawiḍ aṭas n laḥadit i yesɛan le même sens, ad d-tafeḍ iṣeḥḥa le sens-agi. الدين المعاملة. Yeɛni ddin acu-t? D lmuɛamala. Ṣafi, ayen akka i d-tenna Ɛelǧiya, d ayen yellan di ddin. Illa qu'effectivement, d wa ɣef acu d-yessa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nezmer ad nruḥ plus que ça. Ad tafeḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yeqqim akka, yenna-yasen: "أتدرون من المفلس؟" Teẓram anwa ay ifelsen azekka ur yesɛu ara wala ḥasana? Ula ma yesɛa ḥasana, ad sen-tt-kksen, ad yuɣal ad s-ttalasen. Umi neqqar nekkni yiwen ad yuɣal moins. Mačči kan yesɛa lḥasana, mi yuɣal ttalasen-as medden. Qqaren-as di taɛrabt lmuflis. Yenna-as: "أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا يا رسول الله من لا درهم ولا متاع له." D win yesɛan idrimen, uɣalen medden ttalasen-as. Yenna-yasen: "La." Wagi d lmeɛna n ddunit. Lameɛna kif k-iɛawen d lmeɛna n laxert. Bɣa ad d-yini lmeɛna n laxert. Yenna-yas: "المفلس من أمتي." S lumma-ines. Yeɛni mačči d ineslem, d ineslem illa. Yenna-yas: "من يأتي يوم القيامة." Ad d-yas ass aneggaru i wakken ad t-iḥaseb Ṛebbi sebḥanu. Yenna-yak: "يأتي بصلاة، ويأتي بصوم، ويأتي بزكاة." Ad d-yas iẓul, yuẓam, yerna isuffeɣ leɛcur, iḥuǧǧ-d, ixdem umi neqqar nekkni lɛibadat. Yenna-yak: "ويأتي", ad d-yas, "وقد شتم هذا، وضرب هذا، وأكل مال هذا، وقتل هذا." Ad tafeḍ yeɛtada. Yeɛni ulac l'éducation. Xaṭer yiwen irgem-it, yiwen yečča-yas idrimen-is, yiwen ixdeɛ-it, yiwen, yeɛni, ay ihedder Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef l'éducation. Ad k-yeqqar, lɛebd-agi yettẓalla, yettuẓum, yettɛeccir, ad d-tafeḍ balak iḥuǧǧ-d. Lameɛna iḍlem aṭas imdanen. Yenna-k: "فيعطي هذا من حسناته", wagi yettalas-as. Ad s-yefk wagi s lḥasana, wagi win i yeḍlem, ad sen-yefk, ad iwezzeɛ lḥasanat-nni-ines i d-yewwi. Yenna-k: "حتى تنتهي الحسنات-ines", alamma kfant, u mazal ttalasen-as. Ɣef wagi yuɣal lmuflis d'ailleurs, yuɣal moins. Yenna-yak, amek yexdem Ṛebbi, wagi yessalas. Yenna-yas, wagi nniḍen, as-nini kunwi tura, kksem-d ssayi'at-nwen, fkem-as ssayi'at. Ad yuɣal yesɛu ala ssayi'at. Ur yesɛi wala ḥasana. Et pourtant, d ineslem i yella. Et pourtant, yeẓẓal, yuẓam, u yeẓẓul i Ṛebbi. Xaṭer ukan ur yeẓẓul ara Ṛebbi, yesɛa lḥasana. Yella muxlis min ḥayt ṣṣalat wa ṣṣawm wa kada, yella ixeddem i Ṛebbi sebḥanu leɛmal-agi. Lakin لم تنفعه leɛmal-agi umi neqqar lɛibadat. F annect-agi, wagi d awal lɛali, d awal igerrzen, n ṣṣeḥ. L'éducation, c'est la finalité n lḥaǧa. Ma yella nettẓalla, ɣef ayɣer? Ad nruḥ ad nwali Lqur'an Lkarim acu d-yenna. Yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم Ṛebbi: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ẓẓal a Muḥemmed, axaṭer taẓallit-agi ad k-temneɛ i wakken ur txeddmeḍ ara lmunker, i wakken ur tettḍurruḍ ara medden, i wakken ur ttakreḍ ara, i wakken ur txeddmeḍ ara ccer. Atan d Ṛebbi i d-yennan akka. Ur d-yenni ara ruḥ ẓẓal u انتهت القضية. Taẓallit yeɛni ad k-tenfeɛ azekka weḥd-s. La, yenna-yas i Ṛṛasul: وأقم الصلاة, sbedd-itt, ad tesɛu azal, ad tesɛu lqima-ines, i wakken taẓallit-agi تنهى, i wakken ad k-terr tilisa, ur tettɛeddiḍ ara ɣef imdanen. Donc, wagi, on confirme acu d-nenna, mačči d lḥaǧa, yeɛni, d tamuɣli n tcerɛit, akken i yettwali ddin. Acu-t lɛulama? هو الإيمان والعبادة والأخلاق. Ma yella nebɣa ad tt-naru en trois points yellan deg-s. هو الإيمان, s liman n Ṛebbi subḥanahu, d'ailleurs hḍeṛ-d fell-as mbeɛd ɣef l'âme blanche, الإيمان كذا. هو الإيمان والعبادة, tenna-d ilaq yiwen ad yeɛbed Ṛebbi subḥanahu, والأخلاق. Tlata. Akka i ttfeṣṣlen imezwura. Akka i ttfeṣṣlen. هو الإيمان والعبادة والأخلاق. U lɛebd Ṛebbi ad t-iḥaseb ɣef tlata n lumuṛ-agi. Ma yella الآية واضحة: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. Acu-t liman? Acu-t lbir? Ṛebbi yenna-d acu-t lxir. Lxir, yenna-as, yenna-ak mačči kan tẓalleḍ. تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. La, yenna-ak البر من آمن, yebda s liman. Mbeɛd acu d-yenna? وأقام الصلاة وآتى الزكاة. Ikemmel-d Ṛebbi acu d-ikemmel? Ikemmel lɛibadat. Mbeɛd amek ikemmel? والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء. Yefka-d laxlaq. Tagi, العلماء, هي الآية التي جمعت الدين, lmefhum n ddin, axaṭer lmefhum n lxir, lmefhum n lbir. Yejmeɛ-itt-id Ṛebbi, yecmel-itt-id di tlata tneqqiḍin, وهو الإيمان والعبادات والأخلاق. Liman, f liman-agi tmeslay-d daɣen. Liman, tehḍer-d, naɛam, le deuxième volet-ines, yeɛni, tenna-k yettili di yal amkan, ar yal bunadem, daxel n ṛṛuḥ-is, neɣ daxel n wul-is, mačči di lǧameɛ, yeɛni. Mačči di lǧameɛ. Lǧameɛ, acu-t? Lǧameɛ, mi d-nenna d axxam anda ad d-nsemlil lmumnin, i wakken ad d-nemlil tagmat, d tajmaɛit, wala Leqbayel zik. Zik, fehmen acu-t lǧameɛ. A Saɛid, ma truḥ ad tafeḍ un village, d'ailleurs, la Kabylie, c'est unique. Ddin-nneɣ, il est unique. Ṭebbqen ddin amek ilaq. Ad k-d-fkeɣ l'exemple-agi n lǧameɛ. Ad tafeḍ taddart tesɛa xemsa n leǧwameɛ, bla ma ndadder-d akka un village précis. Ad tafeḍ d leǧwameɛ ukkelli, ama d les quartiers-nni n taddart, akka, n iderman, kada. Mbeɛd sɛan lǧameɛ ameqqran, umi qqaren lǧameɛ. Ma ugaden lǧameɛ n taddart, imecṭaḥ. Ass n lǧumuɛa, ad d-mlilen akk di lǧameɛ-nni ameqqran. Yejmeɛ. Lǧameɛ yesɛa un objectif tani. Yettjmaɛ-d akk inselmen, yettjmaɛ-iten-id irkul deg wass n lǧumuɛa, ad yuɣal ccɣel d lɛid. Ɛid usbuɛi, yeɛni kul ddurt, ttnejmaɛen ar ɣur-s. Lǧameɛ, ma yella Ṛebbi subḥanahu yehder-d fell-as di Lqur'an Lkarim: في بيوت أذن أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. Ṛebbi yenna-d lǧameɛ, ma d-nini ad truḥeḍ ar ɣur-s, pour, ama d-tiniḍ trewleḍ cwiya si ddunit. D wa i lmeqsud-ines. Neffeɣ cwiya i ttijara. Amek i d-yenna Ṛebbi di lǧumuɛa. Ɣef temsalt-agi kan, a Ccix, nɛeddi ɣer ɣur-s, Saɛid. C'est une introduction bac ad yefhem yiwen d'abord l'objectif n lǧameɛ. Justement, ɣef wannect-agi-nni, nettaf tikwal lǧameɛ, nettaf tikwal masjid. Naɛam, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli tasmiya-agi n lǧameɛ, si bac kan deg wass n lǧumuɛa, medden ur ttẓallan ara di leǧwameɛ-nni imecṭaḥ yakk yettwaferqen, neɣ lmuṣellayat, ad d-nejmaɛen ar yiwen umkan, i wakken taddart ad teddukel. Wagi nniɣ-t-id parmi les objectifs, même tuddar n Leqbayel akka llan. I wakken ur d-yettas ara yiwen, am wigi imaynuten-agi d-usan tura, kini ad xedmeɣ yiwen lǧameɛ à côté. Non. Pourquoi ? Parce que tu divises le village, alors qu'il y a yiwen lǧameɛ, dinna ad d-nejmaɛen akk medden deg wass n lǧumuɛa. Ama ayen i d, wala i d-hder Ɛelǧiya fell-as, tamsalt n liman daxel n lǧameɛ, ala. Tagi n liman, lmeɛna-ines nerwel i ddunit, nruḥ ar yiwen umkan anda amkan-agi ixdem-it Rebbi sebḥanu spécialement i wakken ur nhedder ara ɣef ddunit, justement, i wakken ad nizmir iman-nneɣ, on va surmonter, amek i qqaren akkagi tura, ddunit, i wakken ur ɣ-tettɣurru ara ddunit. D wa i d l'objectif-ines. D'ailleurs, Rasul sallam, acḥal iberdan ad isel imdanen daxel n lǧameɛ heddren ɣef ddunit, ad sen-yini: "La arbaḥa tijaratukum", ini-as d amkan wagi mačči n ttjara. Yebɣa ad sen-yini, ma yella cwiya n lweqt i tusam-d i wakken ad tḍekkrem Rebbi sebḥanu, ad teɣrem awal-is, ad ternum lǧaneb limani, ad nernu lǧaneb limani. Ama ad iḍekker Rebbi lɛebd yal amḍiq, maɛlic. Wagi, amek i llan, tenna-d l'amour de Dieu, Rebbi yella partout, Rebbi yettwali-d partout, nna ṣṣeḥ. Rebbi, d'ailleurs, acu d-yenna? Yenna-yasen i yiwen n ṣṣaḥaba, yenna-yas: "La tajɛal buyutakum", ixxamen-nwen mmuten medden, d lqubur. Yenna-yas: "Udkuru Llaha fiha, wa ṣallu nnawafil fiha", ẓallem, ẓallem, yeɛni kra tẓulla, xedmem qiyam lleyl, ɣrem awal n Rebbi sebḥanu, ɣrem surat Lbaqara, ur d-yenna ara, yeɛni, di lǧameɛ kan i yettili ddikr neɣ liman kan. La, yesɛa des objectifs aṭas, mbeɛd ad d-iniɣ belli yella ayen yellan ɣef ayɣer i ilaq ad yili lǧameɛ, u si zik yella, mačči kan di lislam. Tella di ddiyana tamasiḥit une église, tella une synagogue, tella imukan anda ɛebden Rebbi, ula uqbel Rebbi sebḥanu mi d-ihder ɣef Zakariya. Zakariya d lanbiya imezwura. Acu anda i yella? Yenna-yak: "Wa kana yuṣalli fi lmiḥrab." Donc, yella amkan anda ccɣel d lǧameɛ, yerra-t ama d tameqsurt-ines, d lxelwa, anda, yeɛni, yiwen yebɣa ad yili weḥd-s, yebɣa ad yili akked Rebbi, ad yettru, ulac wa t-id-iwalin, akked Rebbi kan, d wagi d lmeɛna-ines, yeɛni, donc, ayen i d-nenna yella, walakin tani lǧameɛ yesɛa beaucoup d'objectifs, ferru timsal zik daxel, limam yettili, yettas-d, yeɛni, wakken ad ixdem tani l'objectif-ines, ma yella amennuɣ gar yatmaten, kada, yesɛa d'autres objectifs, lehdaf nniḍen, iswiyen nniḍen. Tmeslay-d diɣen akit ɣef temsalt le civisme, tenna-yak ɣas ulamma aṭas n leqder ad naf di Leqran, lameɛna ayagi ad t-id-naf di tmura nniḍen, mačči ahat di tmurt-nneɣ. Ddin lislami, xuya Saɛid, la finalité-ines, ma yella d laxlaq, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella deg yiwen lḥadit yenna-d d lamn. C'est la sécurité neɣ la sûreté, yak akka. D lamn. Asma ay yaweḍ lmumen belli yuɣal amin, yuɣal, yeɛni, yettḥtarem wiyaḍ, yuɣal yesɛa laxlaq, yuɣal kada, yewweḍ ar iswi n lḥaḍara lislamiyya. Mu neqqar nekkni civilisation, i d-yewwi, yewwi-tt-id s isem n ddin, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettweṣṣi-d ɣef annect-agi, yettweṣṣi-d aṭas, aṭas. Yeqqar-d belli tehder-d ɣef yiwet temsalt tamecṭuḥt, walakin tamsalt tameqqraḥant, ma d-nini xaṭer lamn-agi, lmeɛna-ines, d ineslem n ṣṣeḥ i yuɣal lɛebd. Lɛebd-agi yuɣal, gma-s yettwali ala lxir, jamais si budda ccer, jamais t-yeḥsed, jamais ad yerfed afus fell-as, jamais ma yella iwala-t ad t-yerfed, ma yella iwala ur yesɛi ara ad s-iwerri, ma yella d wa. Nebɣa ad d-nini le civisme, asma yaweḍ ar wannect-agi, yewweḍ ar le top n l'application-ines n ddin. Fagi yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-asen-d, d wagi d iberdan, isemma-yasen Ṛṛasul iberdan n lxir. Lumma tineslemt, acu-tt lumma tineslemt? Acu-tt lumma? Xaṭer tagi tekcem ar lumma, ma d-nas ad nwali lumma. Lumma tineslemt. Lumma tineslemt tella trois, tlata i s-d-yefka Ṛebbi di Lqur'an Lkarim. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Isemla Ṛebbi subḥanu yiwet n ṣṣifa n liman, obligé, tamnem s Ṛebbi subḥanu, ur txeddmem ara ccrik i Ṛebbi subḥanu, walakin yerna-d snat nniḍen, d acu-tent? D lxir. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر, ur txeddmem ara ccer. Netta tenna-d uqbel wagi ma tecfiḍ, leḥqed, lkibr, ḥasad, jalousie, ukli, u igad-agi irkelli, va dire, mačči d lumma tineslemt. Lumma tineslemt, d lumma i iḥemmlen lxir, i ibuddan lxir i yimdanen, i iwalan, tenna-d ad twaliḍ yiwet, matalan, c'est handicapée neɣ acu. Wagi d iberdan i ihḍer-d fell-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-d أن تصلح بين اثنين. Yenna-k ad teswaliḍ yiwen abrid. Yenna-k ad terfeɛ yiwen, ma yella yeqḍa-d ur yezmir ara. Amecṭuḥ ad iɛawen ameqqran. Amecṭuḥ ad iqader ameqqran. Ameqqran ad yerḥem amecṭuḥ. Yeɛni, mačči d yiwen lḥadit, mačči d sin. Wagi d la civilisation tella ar ɣur-nneɣ. Lameɛna tenna-d ruḥent, wagi c'est un, d tiɣri, yak a Saɛid, i yiɣerbazen, d tiɣri i tikubbaniyin, les associations, d tiɣri i l'a'imma, leǧwameɛ, d tiɣri i la société civile, mačči kan xaṭer ma iruḥ ḥaǧa i taddart, l'éducation, ainsi de suite. Zik, twalaḍ taddart, yella liḥtiram, yella lqader. Ur tezmireḍ ara ad d-tregmeḍ, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ayen ixeṣren. Ad twaliḍ ayen ixeṣren, ad tṣeggmeḍ. Ma yella d mmi-k, ad s-tiniḍ iḍ ad tenhuḍ. yeɛni l'éducation-agi n ṣṣeḥ, ma yella truḥ, ilaq ad d-tuɣal, ad d-tuɣal s wacu? S tiɣri-agi d-nniɣ, s yiwen, s التي هي أحسن, bien sûr, toujours, neqqar-itt-id, xaṭer abeddel ittiwɛir, abeddel-agi ittiwɛir, u Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab yenna-d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella l'objectif-ines, كان الرسول صلى الله عليه وسلم يفرغنا, ittekkes-aneɣ ayen n dir, ṣṣifat n dir. Yenna-k ويملأنا, yettaččar-aneɣ d ṣṣifat yelhan. كان يفرغنا ويملأنا. Wagi mu qqaren lɛulama ttezkiya, mu neqqar nekni ṣṣufiya, lmeɛrufin s ttezkiya, qqaren-as التخلية والتحلية. التخلية والتحلية. التخلية, lmeɛna txella, tekksen, ad tekkseḍ ayen n dir, leḥsed, lḥeqd akk i d-nenna. Ad trefdeḍ ayen lɛali. Wa ad trefdeḍ ayen lɛali, والتحلية. يتحلى الإنسان بالأخلاق الحميدة. Ncallah nekni ad nemɛawan akk ɣef annect-agi. Asteqsi n Faṭima, i wakken ad neṭṭef ahat kra isawalen nniḍen, tenna-k acu, nekni neqqar-as s teqbaylit, yettak Rebbi ɛla ḥsab n wulawen, yella akkagi. Lameɛna nettat temmeslay-d ɣef dderya, tenna-k ay adra d tidet, yettak-d Rebbi dderya ɛla ḥsab n wulawen n yemdanen. Tura, tamsalt n dderya, d tamsalt n Rebbi sebḥanu. D tikci n Rebbi. Xaṭer netta yenna-d akka di Lqur'an Lkarim, يهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء الإناث ويزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Rebbi yettak-d, ur d-yenni ara f ulawen dagi. Laya ihedder belli Rebbi sebḥanu, d tikci n Rebbi sebḥanu. U ma d-yefk Rebbi sebḥanu, ixtibar en même temps. I wakken ad iwali lɛebd-agi ad t-icekkeṛ, neɣ ala. Yettak-d tani Rebbi sebḥanu i widak, rubbama, lmumnin dɛun mliḥ, am ṣṣuḥaba, am lanbiya, dɛan Rebbi mliḥ, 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 d lmuxliṣin. Ma d-yini ulawen, d wa d lmeɛna-ines, kan muxliṣin. Sidna Ibrahim Lxalil, u yedɛa Rebbi 100 sna ay yedɛu, wakken ad s-d-yefk ذرية طيبة. Sidna Zakariya d-nehna deg inna, u yehder: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب إن الله يبشرك بيحيى مصدقا إلى آخر الآية. Yeɛni lmumnin, ma d-yini ulawen, ṣṣeḥ, ila, yeɛni, ila deg wannect-agi. Aṭas n lanbiya qqaren-asen: رب لا تجعلني فردا, ur yi-ttaǧǧa ara weḥd-i. Sidna Ibrahim Lxalil, ad nuɣal ɣur-s, yefka-yas-d Rebbi Sidna Ismaɛil, 100 sna. Yerna-yas-d Sidna Isḥaq, yeǧɛel-iten anbiya i sin. Rebbi sebḥanu, d netta i yeẓran. فهو الحكيم، فهو العليم, d netta i yeẓran lɣib. Rebbi sebḥanu yezmer ad k-d-yefk, ad k-ten-ikkes. Axaṭer ur tcekkireḍ ara nniɛma. Zemren d nutni ad k-isuffɣen leɛqel. Ma yewwi-ten, d netta i d lḥakim. Ma yella ur tesɛiḍ ara tura, d netta tani i yeẓran acu, yeɛni n lḥikma. Rebbi yeqqar-d: ولا تحبوا شيئا وهو شر لكم، ولا تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Rebbi sebḥanu d-yeqqar: وهو يعلم وأنتم لا تعلمون. Rebbi yeẓran anda yella lxir. Deg wannect-agi, ça veut pas dire belli Rebbi yettwali, yettxeddem une différence, non. Xaṭer yella lɣib ur t-neẓra ara nekni, hada ma kan, ur neẓra lɣib. Tella lqissa-nni n Sidna Musa ɛalayhi ssalam, asmi yewwi aqcic-nni, yekkes-as aqerru, mbeɛd yenna-as: amek ad tenɣeḍ? أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Ini-as tewwiḍ lmunker, txedmeḍ munker ya Sidna Lxuḍir, Sidna Musa d nnabi. Walakin li yeẓra fiɣer, mbeɛd iwara-yas-d, ini-as wagi, lwaldin-ines llan yeɛni ṭṭa'iɛin, llan lhan, wagi ad ten-icewwel, ad ten-isuffeɣ si leɛqel, ini-as i wakken Rebbi ad s-d-yefk yiwen xir, ad sen-d-yefk dderya xir n wagi. Donc d Rebbi i yeẓran tamsalt-agi a Saɛid, atan laya waḍḥa, يهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء الإناث. Mačči lmeɛna-s d yir lɛebd, non, mačči d, non, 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 Rebbi, la. Mačči, même ukan d lɛebd, ma twaliḍ ihmal, wigad ur yuminen ara. Iwakken kan ad tefhem, naɛam, naɛam, Saɛid. Widak ur yuminen ara, yefka-yasen-d Rebbi dderya. Sɛan dderya. Ur yuminen ara akk, afik tura lmaɛaṣi. Rebbi yettak ara akkagi, yeɛni, la. Di aṭas n laya, anda Rebbi yeqqar-d, yettak i wa, i wihin. Ya i wa, i wa. Tfehmeḍ? Tagi xaṭer d ddunit. Laxert n ṣṣeḥ, ur tt-yettak ara ala widak i d-yewwin lumuṛ-nni d-nenna zegna tlata. Liman, lɛibada, laxlaq. U dinna d tamsalt nniḍen. Ama ddunit, Rebbi yefka-tt ama i lmumen, ama yiwen yuminen ara, yiwen ijerreb-it, yiwen yebɣa ad t-icekkeṛ, yiwen ad t-id-yerr, yiwen kada, ça veut dire Rebbi dagi ɛadil wa ḥakim, axaṭer tella laxert. Laxert wi. Aha. Ilem 26 12 90 41, neɣ 12 90 44. Faḍila, azul fell-am. Axir fell-awen. Slama a weltma, semḥeɣ, yezmer lḥal nɛeṭṭel ciṭuḥ fell-am. Ulac aɣilif. Anɛam. Axir fell-awen, ad s-d-hedreɣ i ccix. Axir lɛafiya, axir am nsel, anɛam. Lxir a ccix. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ sɛiɣ weltma tezweǧ 8 snin ayagi, seg wasmi tezweǧ tettru kan, teqqar sɛiɣ lxiq, tettɛici di lɣerba. Ussan-agi mi akka d-tusa ɣer tmurt, yella-d ciṭ wawal akked uxxam-is, tettru kan tura mi akka tuɣal ɣer Fransa, teqqar-iyi ttwacudden ifassen-is, ur tezmir ad texdem ccɣel, ur tettett lqut deg wusu kan. Ur neẓri ara d acu ara s-nexdem. Wagi d asteqsi-inem, Faḍila? Tura wali a ccix ma yella deg wacu tzemreḍ akka ad tḥamiḍ weltma-agi. Ncallah, Faḍila, mi d-yerr, ahat ulac acu ad testeqsiḍ nniḍen keččini, a ccix. La, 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 asteqsi-ines. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ula d kemm a weltma. Asiwel nniḍen. Malḥa, ɛeslama-inem. Lxir fell-awen. Ɛeslama a weltma. Ɛeslama, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Atan srid, nɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yemma. Nɛam. Yemma tesɛa lǧiran-is ur teɛdil ara akk yid-sen. Ukud ur teɛdil ara? Ur teɛdil ara yid-sen. Mbeɛd lǧar-nni yesɛa lǧanaza. Tekcem yemma, ɣerqen-tt-id. Ih, tura daɣen tuɣal tikkelt nniḍen, daɣen ɣerqen-tt-id. Ɣas d ass n yemma, cwiya-tt kan. Wallah, iḥcem-itt-id yakk. Tis tnayen, a ccix, sɛiɣ asteqsi ɣef temɣart-iw. Temɣart-iw, a ccix, ur tesɛi ara yakk liman. Ur tettamen ara yakk. A ccix, akken i s-xedmeɣ ma mačči akken. Tugi-yi ula d ccahda ad cehdeɣ. Tugi-yi ad tebɛeɣ ccix mi ara yekfu tuddna, ur tt-ḥemmleɣ akken i d-ɛawen. Tugi a ccix kulci, ula d ccahda mi d-cehdeɣ dinna cehden fell-am. Ẓriɣ amek tura a ccix acu ay d-iniɣ akk. Alo. Aha, nsel, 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 Malḥa. Nsel. Akken i s-xedmeɣ ma mačči akkenni. Terwa-yi-tent, Rebbi yeɛlem, Rebbi yeẓra. Ula d ccahda tugi ad cehdeɣ. D ayagi kan a ccix, qqimeɣ di lehna. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Malḥa akked Faḍila. Ahat ad nernu asteqsi nniḍen uqbel ad nuɣal leǧwabat. Ṣara, ɛeslama-inem. Ɛeslama. Alo. Ṣara, ɛeslama, mi d-nsel. Ṣara. Alo, lxir fell-awen. Ɛeslama, mi d-nsel. Anɛam. Ad seqsiɣ Ccix Burbiya, tamezwarut ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef nnuba-agi. Ulac uɣilif, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ad iketter Rebbi timital-ik, ncallah. Amin aǧmaɛin, ncallah. Ccix, ma tzemreḍ-iyi-d txedmeḍ ɣef ṛṛawatib, ad ɣ-d-tḥesbeḍ ṛṛawatib. Daɣen, est-ce que d ṣṣeḥ snat n rkat n lefjer ttwaḥasabent si ṛṛawatib? Neɣ ma zemreɣ, ṣafi, une fois k-yedden lefjer, ad ẓalleɣ qbel snat n ṛṛawatib, ad rnuɣ snat n lefjer. Umbeɛd ad rnuɣ ṣṣbeḥ. Tfehmeḍ akken ilaq a ccix, ulac ad testeqsiḍ. Tanemmirt, Ṣara weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inem ula d kemmini. Ahat ad nebdu, ad nuɣal ad njaweb ama d Faḍila, ama d Malḥa, ama d Ṣara. Asteqsi amezwaru n Faḍila, tenna-k sɛiɣ weltma. Tettru kan deg mi tuɣal akkagi ar Fransa. Tenna-k ur ẓriɣ ara ahat ma yella amek i tzemreḍ ad tt-tɛawneḍ. Tura tamsalt-agi d tamsalt-nni atan nebda-d awal fell-as, lqalaq. Xaṭer yiwen yebɛed i twacult-ines, yebɛed anda i yezdeɣ, yeɛni ma teǧǧeḍ tamurt, ad teǧǧeḍ, yeɛni tawacult anda i d-tekkreḍ, ad teǧǧeḍ imawlan, ad teǧǧeḍ kada, i nnefs tqelliq, tqelliq. Lɣiḍ ahat i s-qqaren? Tqelliq, rnu ad yettwali yiwen ala umur iberkanen irkelli, cciṭan irennu-d, nnefs, tamsalt-agi acu ad d-nini, tura yiwen ilaq ad iwali ansi d-ikka d'abord l'amr-agi, axaṭer nni cudden ifassen-is, ur tezmir ara ad texdem, mačči amek i tella zik. Tettru kan, tettru kan, neṣṣaḥ, wagi tura yelha ad treqqi iman-is, rruqya ccerɛiyya. Rruqya ccerɛiyya telha. F ayɣer? Xaṭer tekkes cwiya, ɛla laqal ad tekkes cwiya ayen yesɛa akkagi ukelli, icudden ukelli. U yeḍru akkagi même i lweqt-nni n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq yiwen ad t-yeffeɣ leɛqel. C'est une période à passer, yeɛni ad iɛeddi, ncallah, ad tuɣal amek tella. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettwali akkagi, merra merra kra, kul yiwen acu ssebba-ines. Yiwwas yiwen iwala yesɛa dduyun aṭas, ṭṭlaba. Yuɣal yetqelleq, yuɣal ur yezmir ad iɣer deg uxxam, yettaf-it kan di lǧameɛ, yeqqar-as acu akka k-yuɣen. Dɣa yenna-yas: dduyun, dduyun ya Rasul Allah ɣalabatni. Yettili wugur. Yesɛa ṭṭlaba. Yesɛa ṭṭlaba, aṭas ur s-yezmir ara. Dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: kker txedmeḍ, ttkel ɣef Ṛebbi sebḥanu, kul ṣṣbeḥ ma teffɣeḍ, awi-d ddeɛwat, ddeɛwat lxir, ya Ṛebbi sebḥanu, d netta i d ṛṛezzaq, tettak ukelli asirem. Asirem, yeɛni l'objectif, lḥaǧa yelhan daymen, positive. Il faut positiver lḥayat-agi, tudert-agi-nneɣ. Yella yeqqar-as kul ma ṣṣbeḥ, ini-d: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل. Ha? A Ṛebbi, kkes akkin, yeɛni lḥaǧa-agi d-yeɣlin fell-i, yeɛni ur zmireɣ ad xedmeɣ, اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن. Lhemm, ha? Wagi ɣef nehder akka, lqalaq, والهم والحزن وغلبة الدين. Yenna-yas: وغلبة الدين وقهر الرجال. Yefka-yas tmanya imeslayen, tmanya, walakin wwin-d ukelli uguren i nseɛɛu. Ama d lqalaq, ama d le stress, ama d ṭṭlaba, ama d afacel, facal-agi d-ittasen ukelli, ad icudden ifassen-is i yiwen irkelli. Fa yenna-yas: kker, kker, Ṛebbi ad k-iɛawen. Kul ṣṣbeḥ, ini-d dduɛa-agi, yexdem akkenni, Ṛebbi sebḥanu iɛawen-it, cwiya cwiya, iɛawen iman-is. F ayɣer? Xaṭer yella lḥaǧa yilin, objectif, il faut txedmeḍ, ilaq ad tekkreḍ, ilaq ad tizmireḍ iman-ik, yella lamer yettɛawan Ṛebbi deg-s, wa huwa ddikr. Ma tdekkreḍ akkagi, Ṛebbi ur k-yettaǧǧa ara. Mustaḥil yiwen yadkur Allah, Ṛebbi yansah. La, yeɛni aṭas n layat i d-yeqqaren, aṭas n laḥadit. Kečč ad tsebbbeḍ, Ṛebbi ad k-iɛawen. Ṛebbi, akka, swaswa, kečč ad tsebbbeḍ, Ṛebbi ad k-iɛawen. Asebbeb n Ṛebbi mubacaratan d ladkar, di ddunit, la logique des choses, جعلنا لكل شيء سببا. Truḥ ad txedmeḍ, ad tefsiḍ ifassen-ik, mi d-tenniḍ بسم الله على بركة الله, ilaq yiwen daymen ad yesɛu umi neqqar nekkni ccexṣiyya qwiya. Ilaq ad iẓer belli Ṛebbi yefka-yas-d tazmert, Ṛebbi yefka-yas-d leɛqel, yefka-yas-d ifassen, yefka-yas-d tazmert, ad yeffeɣ, ad iruḥ, yefka-yas tilelli, il est libre, ad yexdem ayen i iwala, ayen i iweɛɛa, ayen i yezmer. Ṛebbi yettɛawan. Ṛebbi yettɛawan. Illa qal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, اليد العليا خير من اليد السفلى. Lyad lɛulya d win yeɛni ixeddmen u yettṣeddiqen, d win yettaken seg idrimen-is i d-yewwi s tidi-ines, xir n win yeṭṭalaben. Donc, ma twalaḍ akk akkagi, d lɛibada, lɛamal d lɛibada, d lɛizza, d lkarama. Ama deg uxxam, ama di berra, a Saɛid, bac ad nefhem. Xaṭer tenna-d cudden, nekkni bla ma nekcem di ttafaṣil, ama deg uxxam, ama di berra, ilaq tura yiwen yeɛni ad yettkel ɣef Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ccix, amek i tettǧawbeḍ? Ilaq déjà ad tẓer, ilaq ad tẓer, axaṭer ilaq ad tẓer, ṣṣeḥ, tura nekkni bla ma umbeɛd, ilaq tɛawen iman-is. Axaṭer daymen, même amejjay, ma truḥeḍ ɣer ɣur-s, ad iḥewwes, ad iwali acu tesɛiḍ exact, qbel ad k-d-yefk ddwa. Ad iẓer, tura nekkni ma yella ur neẓri ara akka, biṣifa ɛamma, ad d-nefk ddwa i win ad d-yettmeḥsisen akka, yesɛan ugur deg wannect-agi. Xaṭer c'est pas la seule, aṭas i d-iqqaren akka, cudden ifassen-is, ur yezmir ad yexdem, ṣṣbeḥ ur d-yettker ara, ad yettaṭas kan, ad kada. Yella annect-a di tmetti-nneɣ, yella. Aṭas uguren i d-irnan, aṭas liman iṣub, amek i d-nenna, ulac win ilɛeb ddawr mliḥ, yeɛni amek ilaq, am zik. Ɣef annect-agi, nekkni ad nɛawen iman-nneɣ s lemfhama, d'abord, tcerɛit. Ilaq lɛebd ad yexdem, ilaq lɛebd ad yekker, ad yettkel ɣef Ṛebbi sebḥanu. Zik xeddmen alamma d 70, 80 sna, u lḥemdullah. Yella yiwen umɣar ma testeqsiḍ, ad s-tiniḍ amek teɛyiḍ, ad k-yini ɛyiɣ, lḥemdullah. Yenna-yak amek i teɛyiḍ? Yenna-yak axaṭer lmeɛna-s xedmeɣ. Lmeɛna-s aql-i xeddmeɣ. D wa i d lmeɛna-is, yeɛni iḥemmed Ṛebbi sebḥanu, i ixeddem. Ncallah, ad iɛeddi fell-as. C'est des périodes tani, c'est des périodes, ça veut pas dire akkagi d tagi d lḥayat, tudert n yiwen. La, ineslem daymen yessaram, daymen. ولا تقنطوا من رحمة الله، ولا ييأس من رحمة الله إلا القوم الكافرون. Ur yettayas ara yiwen si ddunit-agi. Ddunit, acu-tt? D aneẓẓu deg-s lxir. مزرعة للآخرة. Ddunit, ad neẓẓu lxir. Ma txedmeḍ d lxir, ma txedmeḍ ɣef dderya-inek d lxir, ma txedmeḍ ɣef uxxam-ik d lxir, argaz ɣef tmeṭṭut d lxir, ixdem fell-as, ixdem ɣef warraw-is, ixdem ɣef yemma-s, ixdem ɣef tmurt-is, ixdem ɣef lvillage, ixdem ayen ilhan, tout d lxir. Wa lxir d lḥasana. Lḥasana, amek i d-nnan yimɣaren-nneɣ, كل حسنة s ddaraǧa, u kul ddaraǧa s lǧenna. Ɣef wannect-agi, yiwen ilaq daymen ad yettwali akkagi, ad iɣleb yakk timiɣliwin-agi, tiktiwin-agi tiberkanin n cciṭan. Ma cudden tiktiwin n cciṭan, ncallah ad ruḥent, ncallah. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Malḥa diɣen i k-id-issawlen ɣef yemma-s ur teɛdil ara d warraw-is. Tura, tayemmat, Saɛid, d tayemmat. Kun, yeɛni, meḥsisen akka dderya-ines, ilaq dderya daymen, ula ma la teɣleḍ, neɣ ur neẓri ara acu ssebba, axaṭer, wala rubbama ur d-nenni ara ssebba, yeɛni, lxilaf akked dderya-ines, lameɛna tayemmat, nettat atan twaliḍ d tasa, tasa d dderya, ma d-rebbiḍ dderya, ma yili lxilaf akkagi n ṣṣeḥ, d ugur, d ugur, lɛebd, yeɛni, yettḥasab s waṭas akka, tfehmeḍ, ma yili xilaf gar tayemmat akked dderya-ines. Tura ilaq wigad daymen lmumnin ad ṣelḥen timsalt am tigi. Matalan, yella yiwen yezmer ad d-yefk aḍar, ad d-yerr aḍar i wakken ad iṣleḥ, ad iṣleḥ. Rebbi qal: "Wa ṣṣulḥu xir." Timsal am tigi dagi, ilaq ara nettferriǧ. Yiwen yettferriǧ ad yebɣu ad yili lxilaf, ad yebɣu kul yiwen deg umkan-is, ur heddren ara, et ainsi de suite, wagi d cciṭan. Cciṭan i ixeddmen akka, i yettferriqen ass-a d way turew. Non. Ddin daymen yeqqar-d ilaq ad tṣelḥem, ilaq ad tili tegmat, ilaq yiwen ad iqader amek i d-nenna zgelina, ilaq yiwen ma yella iwala lḥaǧa akkagi yeqqers, ad t-ixiḍ. Am zik, amek i d-iqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, nusa-d i wakken ad nxiḍ ayen iqqersen, ad nebnu ayen ihudden, ad nessizdig ayen iluɣen. Mačči iluɣ nekk ad s-kemmleɣ, ad sluɣeɣ, yeɛni ayen, ala, wagi cciṭan i ixeddmen akka, contraire, ad ssizdigeɣ ulawen. I wakken mi yeqqar ma yella zeddigen wulawen, cebḥen wudmawen. Tu vois, yeɛni ma yella yella lxilaf, ilaq ad t-kkseɣ, ilaq ad waliɣ. Ad ruḥeɣ ar yiwen ma yella iɛedda yessawel, teɛdel akked atmaten-is, ad sen-tini i atmaten-is, ilaq ad nruḥ ar yemma-tneɣ, tagi d yemma-tneɣ, ma teɣleḍ, ad nwali amek ad nṣeggem, ma yella d nettat i iɣelḍen, ad s-nini wakken ad nwali akka i ilaq. Ur ilaq ara ad teqqim akka tamsalt. Ɣef annect-agi twalaḍ truḥ ar lǧanaza, nniɣ-ak ḥawzen-tt-id. C'est regrettable. Amek ad tḥawzeḍ keččini yemma-k? C'est en plus, yeɛni, c'est lǧanaza. D lɛib. D lɛib. Tura ur neẓri ara mliḥ, mliḥ, mliḥ a Saɛid. Lameɛna, daymen lmumen ay isellen akka, taqcict-agi ad d-isawlen, Malḥa, ilaq ad texdem à tout prix i wakken ad d-tuɣal tawacult. Anwi yettefraḥen ma tegzem twacult? Ala cciṭan. Ala cciṭan, axaṭer cciṭan, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Iblis, yenna-k yettceggiɛ kul ṣṣbeḥ, ma d-kkren imdanen, ad ten-iceggeɛ. Ad sen-iceggeɛ, ad sen-yini, ruḥem, yeɛni, ḥewsem, yeɛni, ad tesseɣlim imdanen, ad felṭen, ad xedmen leɣlaḍ, ad xedmen tixessarin. Yenna-yak kul yiwen acu ad d-as-yini. Nekkini atan tebɛeɣ flan arami, yeɛni ad ttaken compte rendu tameddit. Iblis, netta d ccaf-nsen. As-ini nekkini tebɛeɣ yiwen armi yeswa, yiwen nekkini tebɛeɣ-t arami yuker, yiwen tebɛeɣ-t arami yergem, yiwen tebɛeɣ-t kada. Yeɛni lmaɛaṣi, yeɛni kul ayen ddnub ukli. Dɣa as-iqqar keččini, i keččini, iqqar-asen ukli drus, drus. Ayen txedmem drus. Armi d-as-yiwen as-ini nekk tebɛeɣ argaz akked tmeṭṭut, armi ferqeɣ-ten. Sferqeɣ yiwet twacult, huddeɣ tawacult. As-ini niɛma anta. Keččini, yeɛni tukuklaḍ i wakken ad k-rreɣ ssenǧaq sufella, ama d sufella uqerruy-is, yerra-yas ssenǧaq. Ini-as keččini txedmeḍ, atan lɛamal n cciṭan ur iḥemmel ma ihudd tawacult. Fayɣer? Axaṭer-nni ad gujlen war dderya, ad yuɣal wagi ihedder akked wa, ad yuɣal wa yettxemmim ḥaǧa nniḍen ɣef wayeḍ, wa cciṭan yeshel mbeɛd. Yeshel wakken ad yesgirireb mbeɛd ukelli, yiwen ad t-yawi ar suicide, wayeḍ ad t-yawi ar, ma yella yeqqar ur yeqqar ara, wayeḍ ad t-yawi ar ccrab, yeshel mbeɛd. Yerna nekkni neqqar-ak s teqbaylit, ay yifen akk ussan di ddunit, ma temlil tasa d way turew. Tasa d way turew, ncallah ad uɣalen ad mlilen. Ncallah. Tmeslay-d diɣen akit ɣef temɣart-is. Ɣef temɣart. Tenna-k, tamɣart, ulac akk, a Saɛid, tani d tadwilt i ilaqen ɣef temɣart. Ɣef ayɣer? Xaṭer daymen kunni, nɛam, Leqbayel, llan mu neqqar des traditions. Akka, akka. Tamɣart, yella amek i tleḥḥu deg uxxam, yella amek i tettwali ar tislit, yella amek akka. Donc, yella anda rubbama tesɛa lḥeqq, yella rubbama anda teɣleḍ, akka i d-yusa, akka d-tusa tmetti-nneɣ. Nekkni ma yella amek, wah a Rebbi, yiwen daymen ad ileḥḥu amek yebɣa Rebbi sebḥanu. Amek yebɣa Rebbi sebḥanu. Tamɣart ma d-tawi tislit, ilaq ccɣel d yelli-s. Akkagi, yeɛni, i yebɣa Rebbi sebḥanu. I wakken ad tili, ad yili lxir deg uxxam-agi. Ilaq ad tettwali am yelli-s swaswa. Tani tislit, ilaq ad tettwali d yemma-s. D tayemmat n ṣṣeḥ, Nekkni akkagi yemma ad s-tini, a yemma a baba. D wigad-agi d lwaldin-ines, akked ad tɛic. Ad tidir, akkenni ad tesɛu dderya, dderya-nsen nutni ad ten-iṛebbin. Tamɣart tura ma yella txuṣṣ di ddin, di liman, xaṭer tehder-d ɣef temsalt n liman. Tagi d tamsalt, kul yiwen akked Ṛebbi sebḥanu, tfehmeḍ-iyi-d? Kul yiwen, yeɛni, weḥd-s. D bab-is. Akked bab-is. Nettat tebɣa i wakken ad tedɛu tamezwarut. Xaṭer win yebɣan lxir, ad idɛu. Xaṭer aṭas akkin i yebɣa lxir, mbeɛd ad yessexdem iɣallen, lɛunf. Rubbama ad yergem ula d ama yebɣa ad yerr lɛebd-nni am netta. Ala, ilaq ad tedɛuḍ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yebɣa lxir i Qurayc, acu yeqqar? اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Tamezwarut i yebda ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d dduɛa, daymen dduɛa. Asmi t-wten, u Ǧebril iṣubb-d, yenna-yas: "Ad k-iqqar Ṛebbi, isla-yak-d, iwala d acu xedmen, iwala-k-id tjerḥeḍ, ma tebɣiḍ ad ten-nessenger, lqum-agi ad ten-nessenger." Yenna-yas: "Ala, ur ten-nessenger ara." Yenna-yas: "A Ṛebbi, nekkini bɣiɣ ad sɛun dderya, dderya-nni ad ɛebden Ṛebbi sebḥanu, ad ilin ad tebɛen abrid n ṣṣiraṭ lmustaqim." Yeɛni yessaram ar dderya. Mačči même pas ar wigad-nni, wigad-nni ilaq ad d-qqimen akken ulamma ffɣen iberdan. Yebɣa ad iṣber Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "La." Yeǧǧa-ten d'ailleurs akken, xaṭer tagi mi teḍra. Teḍra asmi yedɛa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nezmer ad d-nini 10 iseggasen. Mais après 10 iseggasen, amek i tuɣal Mekka? Uɣalen akk umnen. Wali kan mliḥ ddeɛwa-nni, mbeɛd acu d-tewwi ddeɛwa. Ddeɛwa-nni, yuɣal Ṛebbi yestajeb-d i ddeɛwa-nni n Nnbi ucbiḥ. Alors que 10 ans avant, yugin ad amnen yakk, wten-t-id, jerḥen-t, suffɣen-t si Mekka, iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara. Walakin asmi i d-yuɣal, medden akk umnen, Ṭṭaif-agi tumen, Ṭṭaif-agi anda akkagi i t-id-wten, uɣalen akk umnen. Ça veut dire, yiwen ur ilaq ara ad iṣber i temɣart-agi. Wagi ma ad iṣber, tidɛu. Cwiya التي أحسن, cwiya les, mara mara, awi-yas-d lḥaǧa. Ur hedder ara ɣef liman, awi-yas-d lḥaǧa. Une action tezmer ad tbeddel ayen yellan deg wul. Fiɣer, axaṭer lafɛal i ttwalin medden, d lafɛal, ttwalin amek. Ad k-ttwalin yiwwas, yumayen, telt yyam, yiwen ma tenɣiḍ s laxlaq lḥamida, tenɣiḍ s wawal aẓidan, akid yiwwas ad d-yaki, ad s-yini: "Acu-t akkagi wagi?" Akid, akkagi teḍra akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad s-xedmen ccer, netta ixeddem lxir. Ccer, lxir. Yuɣal lxir yeɣleb ccer. Qqaren-ak lxir daymen ad yeɣleb ccer, bi'idni Llah, axaṭer Rebbi si deffir n lxir. Ccer d cciṭan, walakin Rebbi yellan si deffir n lxir. Donc, ilaq daymen ad nsirim akka. Tanemmirt, Ccix. Tella diɣen akit Ṣara, tenna-yak ma tzemreḍ ad ɣ-id-tḥesbeḍ asteqsi-ines amezwaru acḥal n rawatib, tenna-yak diɣen akit ma d agella snat n rrekɛat n lefjer ttwaḥsabent si rawatib neɣ ala? Tamezwarut, rawatib llan kra i t-yessawḍen ar 13 n rrekɛat. Llan kra i d-innan 15. Llan kra i d-innan 17. Yeɛni wagi, maɛlic, fiɣer, xaṭer-nni mara mara Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad walin yeẓẓul rebɛa n rrekɛat uqbel lɛaṣer. Mara ad walin yeẓẓul snat n rrekɛat. Llan kra d-inin la, snat-nni i yeẓẓul akkenni d tigad-nni yellan baɛd ṭṭhur. Ur t-iẓẓul ara, ma d-iẓẓul-it. Fagi d lxilaf, yeɛni ma kien yiwen ɣef acu lxilaf, yeshel lxilaf-agi, mačči lḥaǧa, maɛlic. D'abord rawatib, semman-asent rawatib rratiba, axaṭer tesɛa amkan-is, murattaba. I lluɣa lɛarabiya tesɛa amkan-is, murattaba. Ma iruḥ lweqt-nni-ines, u truḥ. Nnafila-agi truḥ. Ṣafi, ṭṭhur tesɛa uqbel, tesɛa mbeɛd. Uqbel tesɛa rebɛa rrekɛat, mbeɛd tesɛa snat n rrekɛat. Lɛaṣer tesɛa snat uqbel lɛaṣer. Uqbel ṣalat lɛaṣer. Mbeɛd lɛaṣer ulac. Xaṭer yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-iqqaren: "لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس". Ulac nnafila yakk, ula rawatib ulac. Lmeɣreb llant snat baɛd, après, xaṭer lmeɣreb ulac uqbel. Uqbel snat-nni i yettilin, la lxilaf fell-asent lɛulama, lmuhim ayen yellan baɛd lmeɣreb, llant snat n rrekɛat. Ula d imɣaren si zik, ur yettruḥ ara s axxam, ma yeẓẓul snat après lmeɣreb. Ad yeẓẓul snat n rrekɛat. Lɛica, llant snat, umi neqqar nekni ccafɛ wa lwitr, snat baɛd lɛica. Wa lefjer, aṭas i tent-yerran d rrekɛatayn n rratiba. N rratiba n ṣṣubḥ. Xaṭer ṣṣubḥ tesɛa rratiba. Kul taẓallit tesɛa rratiba-ines. Ṭṭhur tesɛa, lɛaṣer tesɛa, lmeɣreb tesɛa, lɛica tesɛa, ṣṣubḥ tesɛa. Ma t-id-tjemɛeḍ yakk akka, ad d-tafeḍ 13. Ma yella lɛaṣer nerra rebɛa, nebda nemxalaf i snat, neɣ lɛica nerra qbel snat, baɛd snat, nezmer ad nerr 15 neɣ 17. Mais le minimum strict, nezmer ad nini 13 n rrekɛat. Nezmer ad neḥseb kan akkagi, ṭṭhur rebɛa, i d-nenna snat. Lɛaṣer setta, lmeɣreb snat, ṣafi tmanya. Lɛica snat, ṣafi 10, lefjer snat, ṣafi 12, lwetr 13. Ad d-tafeḍ 13 rrekɛa. Wagi c'est le minimum i yezmer yiwen ad idawem fell-asent, lhat, U aṭas n laḥadit i yellan, lfeḍl ɣef rawatib aṭas, win idawmen fell-asent, Ṛebbi as-iɣfer ddunub, as-ikfer seyyi'at, سبب من أسباب دخول الجنة, aṭas, yeɛni, yesɛa lfeḍl umi neqqar nekni rawatib-agi. Ma lefjer hal ad ddut, llan wigi t-id-iseddan, i wakken ad uɣalent 13 s lewter, u i nettẓalla uqbel ad neṭṭes. Umi neqqar nekni axir ṣalat. D ayagi akk i d isteqsiyen. Tella tenna-d عند الأذان, ma yella di ladan, iǧuz i wakken ad nẓall ratiba neɣ ala. Tenna-d, mi yedden ccix, ad tẓalleḍ, ma yella d ladan amezwaru, nezmer ad iẓall yiwen umi neqqar nekni nnawafil, ma ladan wis sin, ad iẓall ratiba n lefjer. Mi d-yenna الصلاة خير من النوم, lefjer, umi neqqar ratiba-agi, mbeɛd ad iẓall ṣṣubḥ-ines, وهي الفريضة. Silya, asiwel aneggaru. Ɛeslama weltma. Mselxir fell-awen. Ɛeslama. Sɛiɣ asteqsi i ccix, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Bon, tura tamsalt-agi teɛna akal. Nekkni tura jeddi yeǧǧa-yaɣ-d akal, i baba akked leɛmumi irkel. Twalaḍ ɣef tneggura-agi tettruḥu ddula tettcadastri akal. Swaswa. Ix akka? Anɛam. Tettcadastri, yuɣal asmi i ruḥen ar wakal-nsen, ufan ayen akken ifreg lǧar-nni-nsen, yewwi-yasen akal, yenna-yasen yezzenz-it baba-twen, yezzenz-aɣ-t. Nuhni meẓẓiyit, ur ẓrin ara. Ur ẓrin ara ma yezzenz-it neɣ ala. Asmi d-iruḥ lkadasṭr, yenna-yasen non, ça vous, yenna akal-agi-ni nwen, ɛla ḥsab amek texdem akk ddula, nwen. Ur sɛin ara leɛqed widak-nni t-yuɣen neɣ amek. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ amek tura akal-agi d ddula, atan ad ɣ-t-id-terr, ad t-id-tencadastri nneɣ dayen. Safi, acu lḥukm n ccerɛ, amek i ɣ-d-yini ccix, ad ɣ-d-yefk un conseil. Ahat, ur ẓriɣ ara ma d, i baba-m akked ɛemmi-m-agi d tidet zzenzen-t neɣ ala? Mačči d baba, ad k-qqareɣ yeǧǧa-yaɣ-t-id jeddi. I baba-m akked ɛemmi. I baba akked ɛmumi, asmi i d-tɛedda ddewla, tenna-yasen, annect-a i tesɛam n les mètres, mačči annect-nni kan. Tusma asmi yefreg lǧar-nni-nsen, yewwi akk winna, yenna-yasen, yezzenz-it baba-twen. Tura ala, as-iqqar lkadasṭer-nni, ça vaut pas, nwen, wakal-agi nwen. Tanemmirt, Silya, tanemmirt, ɛṭakem ṣṣeḥḥa, Silya weltma. Ur cukkeɣ ara ahat ad tt-njaweb ass-agi, ad t-neǧǧ, han ulac, ur d-iqqim ara akk aṭas n lweqt, yerna ad tafeḍ asteqsi ay yeṭṭfen aṭas n lweqt i wakken ad s-tjawbeḍ. Tanemmirt a Silya, raǧu-yaɣ lǧemɛa i d-iteddun, di lehna, deg usteqsi-agi ad nezwir, ahat turiḍ, a ccix. Uriɣ-t, a Saɛid. Tecfiḍ akken ilaq lḥal. Necfa fell-as. Tanemmirt i Silya, tanemmirt akk i kunwi d kunemti i d aɣ-d-isawlen. Ur ẓriɣ ara d acu ad d-tiniḍ. Ncallah, faqat ad d-nini, ncallah, ad d-ifk Rebbi talwit, ad d-ifk sser d liser, ad d-ifk, ncallah, ad d-iɛayyer d iberdan n lxir, ncallah, d inigan n lxir, ncallah, win yesɛan taɣawsa, Rebbi ad tt-iqḍu, win, ncallah, ihelken, ad t-icfu Rebbi, ncallah, win, ncallah, yessaramen taɣawsa, ncallah, ad tt-yaweḍ. Win yesɛan ar dderya, Rebbi ad t-id-irzeq, ncallah. Ncallah. Ma win yesɛan ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah ad d-ifk Rebbi lehna i tmurt-nneɣ, ncallah. Ncallah. Tanemmirt, Ccix Burbi Ɛebderreḥman. Tanemmirt i Farid i yellan ɣer tmacinin. Tanemmirt i Smaɛil i d-iṭṭfen akk isawalen-nwen. Ad d-nemlil yid-wen di lehna, di tedwilt tcerɛit, lǧemɛa i d-iteddun, si 11 alamma d 12.